Merci d'être venu à cette exposition. C'est toujours un plaisir d'exposer à Vézénombre et en compagnie de Marlène, dont vous pouvez voir également les créations. Je cache mes mots sous des pleines couleurs. Je transmets mes joies par des bleus de bonheur. Je ne recule pas dans mes vertes solitudes pour que les rouges se bercent de mes douces habitudes. Je me saoule de ces ocres de mon sud chaleureux et ces heures sont sublimées par mes jaunes lumineux. L'orange qui éclate dans le temple de mon âme ne trahira guère mes fulgurances profanes. Alors, la colore restera à jamais l'arc-en-ciel rayonnant de mes jours les plus vrais. Merci pour votre attention. Ah, ces rêveries lunaires. Sous cette étoile du souvenir, les songes chancellent fiers et hantent l'âme du désunir. Les promesses silencieuses et vaines, comme des oiseaux de toutes sortes, de leur chant couvrent les peines. Jamais ne s'oublient les émotions fertiles, au soir vaincu des heures fragiles, ces promesses qui se lamentent, des yeux perdus dans les silences. Reviendront-elles pour consoler d'une mélodie sans parole, en vague langueur et désirée, les caresses d'une romance folle? L'importance de ce que l'on possède n'excède pas ce à quoi on renonce. Une lumière venue des ténèbres va nous laisser sans une réponse. Les musiques sont de ma composition, je voulais vous le signaler aussi. Écoutons la nuit vers l'été qui s'avance. Les ombres des pins se projettent sur la lune. Nous allons tournoyer sur de fugaces danses et nous délecter de tous nos regards nocturnes. Les bruits silencieux qui se meurent au loin sur les bords de désert aux dunes sans chagrin, ainsi jonchent sur le sol nos années oubliées pour laisser la place à l'enfance délivrée. Nos caresses évaporées en notes de musique sur des chansons d'amour, d'harmonie symphonique semblent devenus les étranges sons de jadis, ces murmures dérisoires des souffleurs de coulisses. Nos baisers si profonds et tellement éperdus dans les douceurs précieuses des instants imprévus. Aux lueurs contrastées, les mélancolies moroses ne sont plus que mirages dans la torpeur éclose, en partie en vert, en partie en rose. Voici un texte sur la dualité que vivent souvent les artistes. C'est la poésie qui m'a permis de m'éloigner de la banalité. J'ai découvert dans les sublimes sommets transcendants des vers de Baudelaire, Rimbaud, Verlaine, Pessoa, Florbel Espanca et d'autres, une réponse plus intéressante que dans les livres de philosophie. La joie de me débarrasser de la tragédie du passé, des années d'enfance malheureuse, de ces millésimes infâmes et sordides, de cette maladie séductrice qui permettait d'être quelqu'un. Sous mes rares nuages qui prennent des airs de souillure lorsqu'ils apparaissent dans mon sud profond, je me souviens parfois de cette atmosphère troublée dans laquelle je survivais, même lorsqu'une étincelle de gloire m'habillait d'un costume de lumière, mais qui ne trompait que les autres. J'ai découvert la volonté d'être heureux. J'ai tranché net les regrets imaginaires, les sentiments aux allures d'horreur, la désolation et l'accablement d'un dégoût si puissant ont enfin disparu de mon quotidien. Mais j'ai cependant le souvenir de mon futur. La tiédeur et la légèreté de mes jours me suffisent et me donnent le bonheur de vivre. Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Tombe la neige, tout est blanc de désespoir. Ce soyeux cortège, tout en larmes blanches, l'oiseau sur la branche pleure le sortilège. Tu ne viendras pas ce soir, malgré mon désespoir. Mais tombe la neige, impassible manège. Et maintenant, que vais-je faire de tout ce temps? Que sera ma vie de tous ces gens
qui m'indiffère maintenant que tu es parti. J'ai passé un bon moment avec vous et maintenant je vous invite à boire le verre de l'amitié.